Genesis bung 44. Noumang. Huan aman a inkem mi kiangah, huai mite ip in a puak zoh zahzah buh in dimsak inla, a dangka chiat uh a ipgong bul chiat uah koih in, ka nou huai dangka nou a naupang penpa ipgong bul ah koih in, a buh man dangka toh, chi in thu a pia hi. Huchiin aman Joseph thugen bangin a hihta hi. Khua a vak takin amau a sabiltungte uh toh a paisakta hi. Khua akipan a paikhiak ua gamla a tun ma un Joseph in a inkem mi kiangah, thou inla, huai mite va delh in, na va phak chiangin a kiang uah, bangchidana thil hoih, thil hoihlou a thuk na hi ua, huai ka pu uain dawnna leh a aisanna mahmah hilou ahi maw, huchibang na hih uh, na gilou uh, chi in, a chi hi. Huan a delh phak takin huai thute a kiang uah a gen hi. Amau a kiangah, pu, bangchidan ahia hiai bang thute na gen? Na sikhaten huchibang thil ka hihlouh dan ding uh. Ngai in, ka ipgong bul ua dangka ka muhte uh leng Kanan gam akipan na kiangah ka hon tawi ve ua oi. Bangchidanin na pu inn a dangka hiam dangka eng hiam gu mawk ding ka hi ua, na sikhate lakah kuapeuh na muhna penpen si hen, huan kou leng ka pu uh sikha in ka om mai ding uh, a chi uhi. Aman, hi hen, na thu bang zel un hi hen. Himahleh kuapeuh ka hon muhna penpen ka sikha in om hen, nou ahihleh dembei na hi ding uh, a chi hi. Huai takin amau ip chiat uh kintakin leiah a ngakhia ua, amau ip chiat a hong uhi. Aman a upa pen akipan a naupang pen pha in a zong a, huchiin Benjamin ip ah nou a muta hi. Huai takin a puansilhte uh a bot kek ua, amau sabiltung chiat a posak nawn ua, khua ah a kik nawn ta uhi. Juda leh a sanggamten Joseph inn a va pha ua, amah huaiah ana om lai hi. Huchiin a maiah a bokkhup chiat uh. Joseph in a kiang uah, bang thil ahi mai a na hih uh? Kei bang mi in aisan a, hichibang thil mukhe thei ka hi chih na thei kei ua hia? a chi hi. Juda in, ka toupa kiangah bang ka gen ta ding ua, bang ka hon hilh ta ding ua, bangchibangin ka kigen veng ta ding ua? Pathian in na sikhate tatlekna a mukhe ta. Ngai in, ka toupa sikhate ka hita mai uh, kou leh a khut a nou a muhna pen uh leng, a chi hi. Aman, huchibang a ka hihlouh ding dan, a khut a nou a muhna pen kia ka sikha in a om ding a, nou zaw lungmuang takin na pa uh kiangah paitou ta un, a chi hi. Juda in Benjamin adingin a ngetsak. Huai takin Juda in Joseph a va naih a, ka toupa aw, hehpihtakin kei na sikha ka toupa bil a na zak dingin thu kam khat hon gensak inla, na hehna na sikha tungah kuangsak ken. Nang lah Pharaoh bang hial na hita ngala, ka toupan pa hiam sanggam hiam na nei hia, chiin na sikhate na dong hi. Ka toupa kiangah ka pa putek tak leh a teklam a neih naupang chik ka nei uh, huai mipa upa a sita a, a nu neih lakah amah kia a om lai a, a pan lah amah a it mahmah hi, ka chi uhi. Nang na sikhate kiangah ka mit a amah ka muh theihna dingin ka kiangah hon pi suk un, na chi hi. Ka toupa kiangah ka naupa un a pa a nuse thei kei ding, a pa paisan leh a pa a si mai ding, ka chi uhi. Nang na sikhate kiangah na nautum pen uh na hon tonpih kei uleh, ka mel na mu nawn kei ding uh, na chi hi. Huan hichi ahong hi a, na sikha ka pa uh kiang ka va tun un, ka toupa thute ka hilh uhi. Ka pa un, Kuan nawn unla, buh tawmchik bek ei a dingin va lei nawn un, a hon chi hi. Kou ka hoh suk thei nawn kei ding uh, ka nautum pen uh a hong ding leh bel ka hoh suk ding ua, ka nautum pen uh a hong pai kei leh zaw huai mi mel mu theilou ding ka hi uh, ka chi uhi. Na sikha ka pa uh un ka kiang uah, Ka zi in tapa nih a hon neihsak chih na thei uhi. A khat pen ka kiang akipan a paikhia a, bohzan vek a om hi ngei ding ahi, ka chi uhi. Huai nungsiah amah mulou vengveng ka hi. Huchiin hiai mi leng ka kiang akipan na pi khia ua, tuahsia va tuak taleh, lungkham taka han a ka samkangpi toh hon tumsak ding na hi uh, a chi hi. Huchiin ka nau in kou hon zui in, na sikha ka pa uh kiang va tung leng. Huchiin ka nau in kou hon zui louin, na sikha ka pa uh kiang va tung leng, ka nau uh hinna toh a hinna a kizop ziakin, hichi ahong hi dinga, naupangin a hon zui kei chih a theih chiangin a si mai ding. Huchiin na sikhaten, na sikha ka pa uh samkangpi toh lungkhamna a han a tumsak ding ka hi uh. Na sikha in na kianga ka hon kipi kik nawn kei leh amah tangtawnin ka pa lakah ka po ding, chiin ka pa kiangah ka nau uh tungtang thu ah a bultumpa in ka kibawl ta hi. Huchiin hehpihin na sikha ka nau uh sikin, ka toupa sikha in hon omsak zaw inla, ka nau a sanggamte zui tousakin. Ka naupan hon zui louin bangchiin ka pa kiangah ka paitou thei dia, a tunga siatna tung mu ding ka kei hiam, a chi hi.